الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله، صلى الله عليه وسلم. نويت سنة الاعتكاف. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala inn donn nou tawfik, nou'nn rezwenn dan nou leson tafsir, tajwid, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer kouboul nou prezans e seki nou gagn lokazion aprann, Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tou tawfik e amal. Alor, semenn pase, ou rapel, nou ti koumans Souratun Nisa apartir ayat 36, e nou ti fer 37 e 38 osi. Azordi la, inshallah, nou pou kontign nou tafsir apartir ayat nimero 39. Allah subhanahu wa ta'ala li dir nou, وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما. Ki lapert bannla ti ena, si bannla ti pou ena iman lor Allah e lor le dernie zour, e si bannla ti pou depanse dan semin Allah, dan seki Allah finn donn zot, e Allah li konn bannla tre bien. Allah subhanahu wa ta'ala li pe koz konsernan bann koufar. Alor, li pe koz konsernan bann koufar, li pe dir, li pe fer nou konpran ki lapert ti pou ena pou sa bann dimoun la, si bannla ti amenn iman lor Allah subhanahu wa ta'ala. Me zot pa finn amenn iman lor Allah subhanahu wa ta'ala. Zot pa finn amenn iman lor Allah subhanahu wa ta'ala, e zot pa finn amenn iman lor le dernie zour. Setadir, zot pa finn vinn parmi bann krwayan. Donk, kan zot pa finn vinn parmi bann krwayan, Allah subhanahu wa ta'ala dir, li kontign, li dir, e ki lapert ti pou ena si bannla ti pou depanse dan semin Allah, dan seki Allah finn donn zot. Me zot pa finn amenn iman, donk kan zot pa finn amenn iman, mintnan, selwi ki mor lor koufr, kouma nou kone Koran plizier fwa inn anons nou sa, selwi ki mor lor koufr, okenn so bann aksion pa pou rann li servis dan axirat, li pou al dan Jahannam eternelman. Alor mem, enn dimoun ki pena iman, konbien li depanse dan dounia, sa pa pou rann li dibien dan axirat. Selwi ki pena iman, mem konbien li depanse dan dounia, sa pa pou rann li dibien dan axirat. Petet, si li'nn fer, li'nn depanse dan bon fason dan dounia, Allah kapav donn li dan dounia mem. Me, si li pena iman, li pou al dan Jahannam, kot li pou reste eternelman. Allah dir, وكان الله بهم عليما, e Allah li konn bannla tre bien. Allah li konn nou tou. Allah li konn tou. Nanye pa kasiet avek Allah subhanahu wa ta'ala. Ninport ki nou pe fer, nou bizin rapel ki Allah subhanahu wa ta'ala li konn tou, nanye napa kasiet avek Allah subhanahu wa ta'ala. Sa bann kafir la, bannla, zot pa finn amenn iman, e zot pa finn vinn mu'min, e zot bann aksion pa pou servi zot nanye dan axirat. Ki zot inn fer dan dounia, Allah li konn tou. Sa fer nou rapel nou antan ki mousalman, Allah kan li konn kafir la e so bann aksion, nou antan ki mousalman osi nou krwar ladan avek sertitid ki Allah li konn nou. Allah li konn bann aksion ki nou pe fer. Akoz sa, touletan, nou bizin rapel bien, nou fokis bizin lor ridwa de Allah, lagreman de Allah. Si ou pe fer enn bon travay, Allah kone, bas, li sifi la. Parski se Allah ki pou donn nou so sawab. Dounia kone, oubien dounia pa kone, sa li pa vreman inportan. Parski dounia, li ajiz. Dounia, li inkapab. Dounia, de par limem, li pa pou kapav donn nou nanye. Dounia ki li pou donn ou, si li pou donn ou, si li pou donn ou seki Allah finn donn li. Me Allah subhanahu wa ta'ala, li Qadir Mutlaq. Allah ena pouvwar lor tou kiksoz. Allah, si oule kelke soz, kun fayakun. Allah oule kelke soz, sa kiksoz la, li existe. Donk, kan Allah kone, bas, samem ase, samem kafi, e limem sel ki pou donn nou sawab de nou bann bon aksion dan axirat. Answit, ayat nimero 40, Allah subhanahu wa ta'ala, li koz kelke soz inportan ki nou, antan ki mousilman, nou bizin ena iman kamil lor la. Allah, li napa fer inzistis. Li pa fer linzistis lor personn dan okenn fason. Allah, li pa inzis. Si kikenn, alor, rapel ladernie fwa, ayat, vedir 37, 38, nou ti etidie, ti koz konsernan bann avar dabor, bann ki kanjous, zot pa depanse. Alor, bannla, zot defo dan zot, zot pa depanse, sirtou kot Allah inn inpoze lor ou, ou bizin depanse. Prosin ayat, li ti koz konsernan selwi ki depanse, me li depanse pou montre lizie dimoun. Selwi ki pa'nn depanse, li pe fer gouna. E si Allah pa pardonn li, Allah kapav donn li azab. Selwi ki pe depanse, me li pe depanse pou montre lizie dimoun, so mal, so larzan osi pe ale, li pe depanse, me li pa pe gagn nanye an retour parski li pe fer sa pou montre lizie dimoun. E kan li pe fer sa pou montre lizie dimoun, li merit pinision de Allah subhanahu wa ta'ala. Li merit azab. Mintnan, kikenn kapav dir, "Ya Rab, maazallah, to pe donn mwa azab, to pe donn nou azab, me to pe fer linzistis, maazallah." Si kikenn pans koumsa, Allah pe reponn, "Inna Allaha la yazlimu mithqala dharra." Allah pa fer linzistis, mem pa valer enn atom. Mem kouma enn lapousier, kouma enn atom, enn tigit linzistis osi, Allah subhanahu wa ta'ala li napa fer. Selwi ki pe gagn azab, oubien selwi ki pou gagn azab dan Jahannam, se akoz so prop aksion, se akoz so swa ki li'nn fer dan dounia. Sinon, Allah inn donn nou le swa. Par exanp, la, an se moman, sa ler la, namaz Isha li farz. Namaz Isha li farz, sa ler la. Alor, si kikenn inn swazir pou vinn fer namaz la, alhamdulillah. Inn swazir pou vinn fer namaz, Allah pou donn li so rekonpans. Me si kikenn, sa ler la, li swazir pou get so foutbol, li swazir pou pa fer namaz, li prefer deboute lor semin, koze, riye, 2 zer tan, 3 zer tan, ki vinn debout 5, 10 minit fer namaz, e li pou al dormi koumsa mem, li rat namaz la. Be, se so swa, li'nn swazir. Allah inn ordonn li pou fer namaz, li'nn swazir pou pa fer. Be si li gagn pinision dan axirat, se kisannla ki antor la? Eski li gagn drwa dir Allah inzis, Allah pe fer zulm, maazallah? Non, Allah li pa inzis. Allah li pa fer zulm, li pa fer linzistis, mem valer enn atom. Si ariv azab dan axirat, kikenn gagn azab, se parski so prop aksion ki li'nn fer dan dounia. Alor, e osi, ou kone bann evennman ki pe arive dan dounia. Defwa, ena dimoun demande, be kifer Allah pe les sa arive? Par exanp, seki pe arive dan Palestinn, li vreman sagrinan. E nou fer dwa Allah ed sa bann frer e ser mousilman, sa bann zanfan ki pe shahid la. Li vreman dir, vreman, vreman dir. Me selman, ou kone, nou, nou pe get zis dan lang dounia, dan enn lang ki nou pe get sa. Me sinon, dan nou listwar, finn toultan ena bann mazloum. E sa bann mazloum, par exanp, retourn dan lepok bann sahaba. Premie shahid dan Islam, kisannla ti ete? Sete enn madam, Soumayya radiyallahu anha. Abu Jahal ti fer li debout dan soley, ti fer li met enn boukliye an feray, lour, Soumayya enn vie madam, fer Soumayya radiyallahu anha, akoz li ena amenn iman, fer li met sa lor li, apre fer li debout dan soley, avek enn pwa lour debout dan soley. Li dir li, "O Soumayya, kit Islam." Li dir, "Non, mwa pou kit Islam." Ti enn madam esklav, pena personn. Alor, finalman, Abu Jahal inn pik li dan so parti prive. Abu Jahal, sa kalite jahil li ete, inn pik Soumayya dan so parti prive, e Soumayya radiyallahu anha finn shahid. E Soumayya, so epou Yasir radiyallahu anh, Li laba, li pe gete, li pe obzerve, li osi esklav, li pe obzerve tou seki pe arive. Alor, kan ou get sa, ou dir, be, premie madam, premie shahid dan Islam, linn amenn iman parmi bann premie, e vwala linn shahid. Vreman, li dir seki linn pase. Me selman get 1400 bann ane finn fini pase. Azordi, kan nou pran nom Soumayya radiyallahu anha, nou dir radiyallahu anha. Hazrat Sayyida Soumayya radiyallahu anha. E Abu Jahal, ki ti apel Abul Hakam. So nom, sete Abul Hakam. Abul Hakam ve dir, normalman, papa de sagesse. Depi papa sagesse, lintelizans, li vinn papa jahil. E ziska azordi, ziska kiyamat, nou pou anvway lanat lor li. E Soumayya radiyallahu anha, donk so sawab rezerve opre de Allah. Alor, Allah, li pa fer linzistis. Wi, Allah, li teste. Sa ena. Dan nou lavi, pou ena bann tes. E Allah, li pou teste nou. Linn anvway nou dan dunya, linn fini dir nou, "ولنبلونكم بشيء." Li pou teste dan tou fason. "الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا." Toulezour nou ekoute Soura Mulk. Allah inn kre lavi, lamor, pou teste kisannla pou fer bon aksion. E kifer pe teste nou, parey kouma sa zanfan dan lekol, sa enn zanfan dan nou sosiete, tan ki li pa al lekol, li pa pas so lexame, li pa pas so tes, be li pa pou reisir. Me pou nou osi, dan enn fason, san ki mo konpar dunya e axirat, me konpran li. Pou nou pase dan sa axirat la, e pou nou ariv dan plas kot Allah finn rezerve pou ummat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dan jannat, nou pou bizin dakor pas par sa bann tes la. E nou bizin gard yakin lor la osi. "لا يكلف الله نفسا إلا وسعها." Allah, li napa met fardo lor enn dimoun ki dimoun la pa kapav tini. Setadir sa problem, sa traka, sa stres ki mo ena mwa, ou ena, se enn traka, se enn stres, se enn problem, se enn difikilte ki Allah inn donn nou kapasite siporte. Si nou pa ti kapav siport sa problem la, sa difikilte la, Allah li pa ti pou donn nou sa. Koran sa, Soura Baqara, so dernie ayat. Alor, gard yakin lor Allah so rahmat, kone ki Allah li pa fer linzistis zame, e si ki tes pe vini dan lavi, alor fer fas a sa tes la e touzour demann proteksion, demann ed, demann soutien avek Allah subhanahu wa ta'ala. Se sa lansegnman de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam e bann awliya kiram. Allah dir, "إن الله لا يظلم مثقال ذرة." Allah pa fer linzistis, mem pa valer enn atom. "وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما." Okontrer, si ena enn bon aksion, li double li, e de so kote, li donn gran rekonpans. Si kikenn, li fer bann bon aksion, ou kone, dan dunya, ou al travay, bien rar, kan ou pe travay, bann la dir ou, be ou kone, mo pou donn ou 14em mwa ansam avek 13em mwa. Ou konpran, li double li. Sa bien rar sa. Right? Once upon a time. Me, alor, li pou vini, li pou dir ou, so lakes vid, sa dunya sa, dunya. Allah subhanahu wa ta'ala, dan so khazana, pena limit. E Allah, pou selwi ki li oule, li double sawab la. Allah, li ogmant sawab la, li donn gran rekonpans. Vedir, si kikenn fer guna, Allah kapav pardonn li, e Allah pou pardonn boukou, me si Allah pe donn pinision osi, li pou donn li enn pinision ki zis pou so guna, e de lot kote, an seki konsern rekonpans, Allah li ogmante, li double, li ogmant rekonpans la. Alor, sa se Allah so rahmat. Answit, ayat nimero 41. La, li koz enn lot topik, li koz Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam kom temwin lor tou. Nabi Karim, li temwin lor tou. Kouma? Allah dir, "فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا." Alor, kouma sa pou ete kan nou pou amenn enn temwin depi sak pep? Allah pou amenn enn temwin depi sak pep. Vedir, sak ummat ki ena, zot bann nabi pou temwagne. Hein, sak pep pou ena enn temwin. Zot nabi pou temwagne. E Allah dir, "وجئنا بك على هؤلاء شهيدا", e, o bienneme, nou pou amenn twa kom enn temwin lor bann la. Mintnan, sa ayat la, Konsernan sa, nou gagn enn detay, inpe detay plis dan Soura Baqara, ayat nimero 143. Soura Baqara, ayat nimero 143. Ou ena li la devan ou, explikasion la, nou lir li. Alor, li pe koz dan axirat, kan tou bann dimoun pou rasanble, dan axirat, dan meydan Hashr, kan tou dimoun pou rasanble, pou dir a bann kafir, bann kafir, pou dir a bann la, eski bann avertiser e bann personn transmet bann komannman pa ti vinn kot zot depi Allah? Savedir tou bann kafir, depi Adam alayhis salam ziska Kiyamat, sirtou bann ummat avan, tou pou rasanble e Allah pou demann bann la, zot pa finn amenn iman, poukwa? Kifer? Eski bann nabi pa ti vinn kot zot? Eski pa ti ena kikenn ki ti vinn averti ou, ki ti vinn fer ou per avek Allah so azab? Alor, sa bann dimoun la, bann kafir la, mem dan meydan Hashr, bann la pou dir non, pou nie, pou koz manti. Malgre Allah finn anvway nabi ver bann la. Allah finn anvway bann profet ver bann la. Me selman bann la pou nie e zot pou dir personn pa finn vini. Kan bann la koz manti, aster Allah pou demann avek bann profet. Bann profet ki Allah ti anvway ver sa bann pep la. Pou demann avek bann profet, be, eski zot pa finn ale? E Allah li konn tou, li. Allah li konn tou. Nanye pa kasiet avek Allah. Me anmemtan, sa montre ou mantalite insan. Insan li koz manti. Mem so rouh inn fini sorti li dan meydan Hashr, Allah pe fer hisab o kitab, insan li koz manti laba. Akoz sa, "Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Soura Yasin sa. Allah dir, azordi, setadir dan meydan Hashr, Allah li pou met sele lor labous. Parski labous la tro koz manti. Lame, lipie pou koze. Alor, bann nabi, Allah pou demann zot, be eski zot pa ti al ver sa bann pep la? Eski zot pa'nn al ver bann la? E zot pa'nn transmet le mesaz? Be bann nabi pou dir, "Ya Rab, nou, to kone, twa, nou'nn ale, nou'nn transmet mesaz la." Me bann kafir, bann la pou dir non. Personn pa'nn vinn kot nou. Sa ler la pou exiz evidans de zot par kom prev. Vedir, pou dir, be amenn prev. Alor, kan pou dir amenn prev, sa bann nabi la pou dir ki ummat de Nabi Karim Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, se nou temwin. Ummat de Nabi Karim, se nou temwin. Ay. Alor, ummat de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, lerla li pou temwagne. Li pou dir, non, ya Allah, sa bann kafir la pe koz manti, to bann profet ti vini ver bann la, e bann la pa'nn aksepte mesaz la. Setadir, e kan nou pe dir ummat Nabi Karim, setadir bann pie, muttaqi, parhezgar dan sa ummat la. Par exanp, Isa alayhis salam, so ummat, sa bann kafir ki ena la pe nie Isa alayhis salam inn transmet mesaz, ummat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pou dir, ya Allah, non, Isa alayhis salam inn deliver the message. Aster, be, ummat de Isa alayhis salam, sa bann kafir ki ena la la, bann la pou dir, ya Allah, be kouma sa ummat de Nabi Karim Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kapav vinn nou temwin kan bann la pa ti la? Bann la inn vinn apre dan dunya. Bann la pa ti la zot. Be kouma bann la kapav vinn temwin kont nou? Lerla pou demande avek sa ummat de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, kouma zot konn sa zot? Kouma zot kone Isa alayhis salam, li'nn donn, li'nn deliver the message? Mousa alayhis salam inn fer travay la. Houd alayhis salam inn fer travay la. Lut alayhis salam inn fer travay la. Salih alayhis salam inn fer travay la. Li'nn transmet mesaz la. Sa bann kafir la, se bann manter. O ummat de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, zot vinn apre dan dunya, be kouma zot konn sa zot? Kouma zot pe kapav temwagne? Zot pa ti la. Me kouma zot konn sa? Lerla, ummat de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ou kone ki li pou dir? Pou dir, "O Allah, to ti anvway ver nou to Rasoul Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. E to finn fer desann Koran atraver Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam so lansegnman, e atraver seki ena dan Koran, nou'nn gagn lasertitid ki vreman sa bann nabi avan la ti vini, e bann la finn fer travay la kouma bizin. Nou temwagnaz, li bazan lor seki to Rasoul finn dir nou. Nou temwagnaz, li bazan lor seki, o Allah, tomem to'nn dir nou dan Koran. Parski nou ena konfians lor nou Rasoul so parol, e nou ena konfians lor nou Rab so parol. Wi, nou pa ti laba. Nou pa ti ankor ne, nou pa ti ankor vinn dan dunya, me nou pe temwagne parski twa to'nn dir nou sa dan Koran e to Rasoul finn ansegn nou sa, donk nou pe temwagne. E answit, pou kestionn Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, riwayat la dir nou, answit pou kestionn Rasoulullah apropo so ummat, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li pou konfirm ummat so deklarasion. Li pou dir, wi, mo ummat pe koz vre, mo ummat pe temwagn an faver de sa bann nabi presedan la, kont sa bann kafir la, mo ummat pe koz vre, sa bann kafir la pe koz manti. Tousala, nou redir, Allah, nanye pa kasiet avek li. Me kifer pe ariv sa demin dan Hashr? Enn parmi bann rezon ki nou konpran, se pou montre grander ummat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Oubien nou dir pou montre grander bann pie, bann muttaqi, parhezgar dan ummat de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ki bann la osi zot pou temwagne e zot temwagnaz pou servi mem an faver de bann nabi avan. Kan bann la, bann kafir pe demanti sa bann nabi la, bann awliya kiram, bann pie, pou temwagne e zot temwagnaz pou valab dan bargah Rabbul Alamin. Sa se valer de bann awliya Allah ki Allah finn akord bann la. Azordi, ena enn travay ki pe fer, kot pe rod tir lamour de bann awliya kiram depi leker, fer bien atansion. Wi, nou pa egzazere dan muhabbat bann awliya. Nou pa egzazere a tel pwin kouma sertin finn mem dir ki, maazallah, maazallah, Hazrat Ali li meyer ki bann nabi alayhimussalam. Non, nou pa gagn drwa. Non, Hazrat Ali, li sahabi, parmi bann sahaba, so maqam, martaba bien ot. E wilayat, dan enn fason, koumans avek Hazrat Ali radiyallahu anhu. Me selman, nou pa egzazere ladan, kouma bann Shia finn egzazere. Kan nou rakont konsernan Sayyidina Ghaus Pak radiyallahu anhu osi, nou pa rant dan bann egzazerasion, kot parfwa ena sertin dimoun, zot rakont bann fos wakia. Kone Ala Hazrat, Ala Hazrat inn rakont boukou konsernan Ghaus Pak, me ena bann fos wakia ki sertin dimoun rakonte, Ala Hazrat inn kondane, inn dir fos sa dan Fatawa Rizwiya. Enn zour, inshallah, nou kav koz lor la. Alor, nou pa rant dan bann egzazerasion, me selman lamour de bann awliya Allah, grander de bann awliya Allah, li la, li konfirme depi Koran e Sunna. E sa se loner ki Allah pou akord bann la demin dan Hashr. Alor, vwala, Allah pou amenn enn temwin depi sak pep, e Allah fer nou kone ki so Habib sallallahu alayhi wa sallam osi, li pou enn temwin lor bann la. Alor, se pa pou nanye ki Ala Hazrat ki inn dir nou, "Dekhni hai Hashr mein izzat Rasoolullah ki." Dan meydan Hashr, pou trouv izzat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Parski mintnan, get enn zafer. Kan so ummat, so temwagnaz valab e pe aksepte dan Rabbul Alamin so bargah, kan ummat la ena sa valer la, be sa ummat la, so Rasoul ki valer pou ena? Sinp, non? Li parey kouma enn oustaz so zelev kan devan vini. Zelev la, li enn bon eleman. Ou dir, be si zelev la bon, be so oustaz kouma pou ete? Me san okenn konparezon. Me kan bann awliya kiram, bann pie dan ummat Nabi Karim, zot temwagnaz valab, imazinn temwagnaz de Nabi Karim Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Answit, ayat nimero 42, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا." Sa zour la, bann ki finn rezet lafwa e finn dezobeir lemesaze dan meydan Hashr, bann selwi ki ti gagn dawat pou amenn iman, Allah inn anvoy so Habib sallallahu alayhi wa sallam. Nabi Karim, san reklam nanye, li pa bizin nanye an retour. Linn vini, linn amenn mesaz la devan sa bann koufar la, Abu Lahab, Abu Jahal. Linn amenn mesaz la devan bann la. Me selman bann la, par zot larogans, par zot lorgey ki zot ena, zot inn deny mesaz la. Zot pa'nn aksepte sa mesaz la. Dan axirat, bann la pou ena enn regre laba. Se samem ki Koran pe koze la. Sa zour la, dan meydan Hashr, bann ki finn rezet iman e finn dezobeir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, zot regre telman pou intans ki bann la pou swete si ti pez bann la dan later, answit egaliz later la. Pez zot, answit egaliz later la, dan sa fason la zot fini, e donk zot pa bizin pey pou pese ki zot finn fer. Me selman, sa pa pou arive. ولا يكتمون الله حديثا. E bannla pa pou kapav kasiet nanye avek Allah. Dan dunya, petet ou kapav manipil lesoz, ou kasiet. Avek dunya ou kapav kasiet, avek Allah nanye ou pa pou kapav kasiet. E sa zour la pou ena enn regre, me selman sa regre la, mintnan, li pa pou servi zot a nanye. Parski kan inn mor lor koufr, inn fini. Akoz sa, toultan nou dir, kiksoz pli presie ki nou ena, se nou iman. Pena nanye pli presie ki sa, nou iman, nou akida, Huzur so muhabbat, samem kiksoz pli presie nou ena dan nou leker. Inshallah, nou pran sa iman la, nou ale. Nou pran Huzur so muhabbat, nou ale. Vre muhabbat Rasoul, vre iman, vre akida, nou pran sa, nou ale. Parski si pa'nn pran sa, pa'nn ale, pou ena regre laba. Alor, sa se enn leson pou nou osi. Ki, bon, alhamdulillah, nou ena iman. Me selman, nou pa fer de sort ke, kan nou ena iman, nou vinn overconfident. Mo dir, to kone, mo iman pou sov mwa, dan dunya mo fer seki mo anvi. Non. Kan nou ena iman, li bizin ke sa iman la manifeste atraver nou bann aksion. Non pli kouma dir dan axirat, wi, nou mor lor iman, me selman an term aksion, nou bien, bien feb, nou manke dan kote nou bann aksion, e finalman nou trouv nou kamarad, li pe al dan jannat avan, e nou, akoz nou bann move aksion, ena sertin problem ki nou pe bizin fer fas. Sa osi, li pou enn sort de regre ki nou bizin esey evite laba. E donk, nou bizin per Allah so azab e nou esey fer maximum posib. Ou kone, kan inn fini mor, li one way sa. Kan inn fini mor, inn fini. Pena retour dan dunya. Pa kapav dir, ou kone, mo pe regrete, mo revinn dan dunya, la mo pou fer bon aksion. Non, pena. Fini, kan inn fini, inn fini. Dan enn liv arab, mo rakont ou enn ti istwar, la kone vre manti, me selman nou bann oustaz inn rakont nou, ena enn leson ladan. Ki leson ena ladan? Vedir, lontan, dan bann liv arab, bann la ti pe rakont enn istwar konsernan enn dimoun apel Juha. Alor, Juha, enn zour, li dir li pou al dan lavil pou li aste enn vas. Li pran larzan bien, pe marse, li kit so vilaz, li pe al lavil pou li al aste enn vas. Kan li pe marse anrout, li trouv de trwa bann dimoun pe asize, bann tchatcha pe asize, pe koz koze. Bann la demann li, "O Juha, kot to pe ale?" Juha dir, "Be, ou kone, mo pe al aste vas. Mo ena larzan, mo ena tou, mo pe al anvil, mo pe al aste enn vas pou mwa, personal." Bann la dir li, "Be, o Juha, dir, insha Allah, mo pe al aste enn vas. Pa zis dir mo pe al aste enn vas, dir insha Allah." Juha dir, "Non, kifer mo dir insha Allah? Mo pa dir insha Allah." So larogans, so lorgey. Li dir, "Mo pa dir insha Allah." Li dir, "Mo ena larzan dan mo pos, e dan bazar ena boukou vas, nou tou nou kone. Me mo pran mo larzan, mo ale, mo pou gagn mo vas, mo pran mo vas, mo vini, be kifer mo bizin dir insha Allah?" Korek, bann la dir li, "Be korek, kontigne ale." Juha inn al bazar, inn al dan lavil, inn ale, pe swazir vas. Voler inn vini, pickpocket. Inn vini, trankil, inn fini kokin so larzan, Juha pa'nn kone. Right. Juha pa'nn kone, inn fini kokin so larzan. Aster kan inn ariv ler, inn swazir enn vas, li pe al peye. Kan li pe al peye, met lame dan pos, be dan pos, pena larzan. Larzan inn fini disparet. Finalman, li inn al kone ki voler inn kokin so larzan, be kan ou pena larzan, kisannla pou vann vas avek ou? Tanto Juha pe retourne, figir sek. Kan li pe retourne, pena vas nanye avek li, samem bann dimoun ankor pe asize, bann la demann li, "O Juha, ki'nn arive? Kot to vas ete?" Juha reponn, ou kone ki li reponn? Li reponn, li dir, "Ou kone, voler finn kokin mo vas, insha Allah." Aster li dir, "Insha Allah. Voler finn kokin mo vas, insha Allah." Me tro tar, bay. Tro tar. Taler la ki ou ti bizin dir insha Allah. Aster voler inn kokin mo vas, insha Allah, li pa make sense. Donk, nou bizin, gete, nou tou nou gounahgar, mwa mo pli gounahgar ki ou, me selman, nou bizin fer de sort ke nou pena regre. Right? Nou pena regre. Par exanp, si ou zenn, sa zenes la pa pou revini sa. Hein? Bann vie pou dakor avek nou. Zenes pa pou revini. Sa lafors ki ou ena kan ou zenn la, li pa pou revini. Ou laz 25 an, 30 an, pa pou revini. Alor, Viv enn fason kot pena regre apre. E Allah sov nou kont regre ki bann kafir pou ena dan meydan Hashr. Nou kontigne. Ayat nimero 43. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا." Se enn ayat ki koumans par "يا أيها الذين آمنوا". "يا أيها الذين آمنوا". Vedir bann ayat ki koumans avek sa fraz la, "O bann selwi ki ena iman." E sa osi, li merit enn letid. Ena bann oulama inn ekrir liv zis lor la. Zot inn pran bann ayat ki koumans avek "يا أيها الذين آمنوا", parski se bann ayat ki adres a bann mousalman. Alor, sa se enn parmi bann ayat. Allah dir, "O bann selwi ki amenn iman, لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى." Napa apros avek namaz pandan ki zot dan leta divres, pandan ki zot soule, hein, dan soulezon, napa apros avek namaz. "حتى تعلموا ما تقولون." Osi lontan ki zot pa kone seki zot pe dir. Aster, sa ayat la, so shan nuzul, get mo prezant devan ou, nou pou lir li ansam. Khazainul Irfan sa, Khazainul Irfan, e ki'nn pibliye ansam avek Kanzul Iman de Ala Hazrat. So shan nuzul, dan ki sirkonstans inn desann, li dir nou, Sayyiduna Abdurrahman bin Auf ti invit enn group de bann sahaba pou manze. Apre manze, finn servi labwason alkolik. Aster, ou kapav dir, hein? Labwason alkolik, kouma sa? Me sa ayat la finn desann kan labwason alkolik pa ti ankor vinn haram. Labwason alkolik, sharab, pa ti ankor vinn haram. Alor, kan pa ti ankor vinn haram, sertin ti pe servi li. Alor, finn servi labwason alkolik, sertin parmi bann-la finn bwar, parski li pa ti ankor vinn haram. Answit, zot finn fer namaz Maghrib. Pandan ki pe fer namaz Maghrib, imam dan soulezon, li pe lir soura Kafirun, me li lir li, "قل يا أيها الكافرون أعبد ما تعبدون وأنتم عابدون ما أعبد." Vedir de plas ena lemo la, li'nn kit li. Parski li dan leta soulezon. Right? E li pa finn mem apersevwar. Signifikasion finn gate, normal. Parski la, "لا أعبد ما تعبدون", mo napa ador seki zot pe adore, o bann kafir. Me kan li'nn tir la, be signifikasion sanze. "أعبد ما تعبدون", mo ador seki zot pe adore. Signifikasion gate. Sa lokazion la, sa ayat la finn desann, "O bann selwi ki ena iman, لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون." O bann selwi ki ena iman, pa apros avek namaz pandan ki zot dan leta de soulezon, osi lontan ki zot pa kone seki zot pe dir. Aster, eski zordi kikenn kapav pran sa ayat la pou dir, be gete, Koran finn dir nou, pa apros avek namaz kan zot dan soulezon, donk kan pena pou fer namaz, nou gagn drwa bwar sharab? Si kikenn fer sa, eski li pe bien fer la? Non, li pa pe bien fer. Parski Koran, se pa ou nek pick and choose sertin ayat, non. Koran, se ou konpran li as a whole. Ti ena enn sazes ladan. Allah, li pa'nn fer sharab vinn haram toutswit. Gradually, graduelman, inn fer li vinn haram. Parski sitan sa bann Arab la, zot ti plonze dan sharab. Ou kone, si enn kout vini, nek dir sharab haram. Me sertin pa ti pou kapav fer li petet. Allah inn fer li vinn haram dousman, dousman, gradually. E finalman, kan ayat finn desann ki sharab haram, be finn ena bann larivier de labwason alkolik ki'nn koule dan Madina Munawwara, bann-la finn zet tou. Pa'nn gete ki ena larzan ladan, nou kapav vann li lot plas. Non, inn zet tou. Alor, sa ayat la inn desann kan sharab pa ti ankor haram. Me zordi, si kikenn pran sa ayat la, li vini, li dir, "O, be, ou kone, gete, kan ou pena pou fer namaz, ou pa bwar, me apar sa, ou gagn drwa bwar," li amenn sa ayat la, ou dir, "Non, to pe mal interpret Koran la." Pa zis get sa ayat la, al get ayat kot Allah finn dir nou ki khamr li defandi, sharab li haram. Pa gagn drwa bwar dan okenn ka, dan okenn sitiasion. Right? Alor, samem mo anvi eklersi li, mo'nn prezant so shan nuzul tou devan ou, seki Maulana Naimuddin Moradabadi inn ekrir, samem nou'nn lir, se zis pou montre ou ki ena fwa, ena sertin ayat, ena dimoun kapav mal interprete. Right? Sa ti dan enn ka partikilie, right? Me Zordi la, valer di zour, sharab, li haram, li defandi, pa gagn drwa. Mintnan, Allah subhanahu wa ta'ala, linn koz dan sa eta la, pa pros ar namaz. Linn koz ankor enn de kiksoz la, nou get li. Sertin bann masail sharia, inn explik nou laba, ladan. Li dir, e ni an eta dinpirte san ki zot pran enn bin, exsepte kan zot an vwayaz. Janabat. Hein, kan enn dimoun li dan leta de janabat. Kouma? Dimoun marye, zot ghusl inn kase kan bann la finn zwenn ant zot. Right? Ena zanfan, mo pa pou tro rant an detay, nou fini konpran ki mo pe dir. Se leta de janabat. Misie, madam, ghusl inn kase. Dan sa leta de janabat la, eski gagn drwa fer namaz? Non, pa gagn drwa fer namaz. Sertennman pa gagn drwa fer namaz. Alor, ki bizin fer lerla? Lerla bizin fer ghusl. Hein? Bizin fer ghusl. Bizin fer ghusl. E si pena wouzou, fer wouzou osi, e lerla fer namaz. Me, dan sa ayat la, linn koz enn exsepsion konsernan vwayazer. Enn dimoun, sirtou lepok lontan, so vwayaz, pa gagn delo fasil, pa kouma zordi. Alor, Allah inn donn enn sertin rukhsat dan vwayaz, ki si kikenn li pe vwayaze, li pa gagn delo, be li kapav fer tayammum. E fer tayammum la mem, li pa selman aplik dan vwayaz. Mem enn dimoun li alamezon, li dan leta de janabat, so ghusl finn kase, pena delo, oubien li pa kapav servi delo. Si li servi delo, li kapav gravman malad, oubien li kapav perdi enn organn, enn manm de so lekor, dan se ka, li fer tayammum. Right? Alor, Allah subhanahu wa ta'ala dir, pa pros avek namaz, dan leta de janabat. Answit, li dir nou, "وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا." Bizin konpran li. Li dir, e si zot malad, oubien zot an vwayaz, ou kikenn parmi zot sorti fer so bezwin, oubien zot finn tous bann madam. Tous bann madam isi pa ve dir selman touse la. Li pe koz relasion ant misie madam. Li pe koz sa. Sirtou dapre interpretasion mazhab Hanafi. Shafi'i non. Shafi'i finn pran li dan so sans literal. Zot dir enn misie si tous so madam so lame, mem san rien dezir, rien la, enn misie inn tous so madam so lame, sa misie la, alor so wouzou kase. So wouzou kase. Alor, selwi ki inn al fer oumra, finn al fer hajj, Allah amenn nou tou laba, inshallah. Si ena bann Shafi'i pe fer tawaf, ou pou remarke, zot madam inn met legan. Zot madam met legan. Kifer? Parski kan fer tawaf avek sa lafoul ki ena la, defwa, misie, madam, si nou ale, nou Hanafi, nou atrap nou madam so lame, pa enn problem. Right? Sinon, si ou pa atrap lame, kapav perdi. Dakor? Akoz lafoul. Be nou, nou atrap lame, e sa ler la normal, ki panse pou ena apart, nou lespri pou tourn ver Allah. Dakor? Me nek atrap lame, donk misie, madam, kan atrap lame, zis lame, wouzou pa kase. Me opre de bann Shafi'i, wouzou kase. Alor, lerla pou pa atrap madam la so lame direkteman, ki bann la fer? Madam la met enn legan. E kan madam la inn met enn legan, lerla kan pe atrap so lame, wouzou pa kase. Sa se mazhab Shafi'i ki mo pe dir ou la. Mo pa'nn dir pou nou la. Pou nou, si ou'nn al fer hajj, oumra, ou'nn atrap ou madam so lame, pena okenn problem ladan, gagn drwa. Sa, sirtou bann zenn ki kontan inpe aprann inpe, sa dan Usulul Fiqh ki nou explike sa. Allah inn koz tous madam, me isi, bann oulama dir nou se lams kamil. Complete touching, dan enn fason. E complete touching, se sa relasion ki ena ant enn misie enn madam. Right? Kan zot zwenn konpletman. Seki ariv zis ant enn misie enn madam. Me selman ankor enn pwin, koze la inn vini, ayat la inn vini. Ou kone, kan ou get, toultan mo abitie dir sa, mo redir, petet mo'nn deza dir isi osi. Kan nou get nou bann zenn kouma koze zordi, kouma ekrir, parfwa gagn onte. Kone kouma li apele? Li apel Mohammad Hassan. Mohammad Hassan. Mo pe dir ou koumsa, enn nom, enn zoli nom. Mohammad Hussain. Zoli, zoli nom. E mo pa pe dir selwi ki ena sa bann nom la isi, me zis pou fer ou konpran. Muhammad Ashraf, zoli, zoli nom. Oubien ser la, li apel Fatima Zahra. Ok, zoli nom. Me kan ou get seki linn ekrir lor Facebook, sa langaz malprop ki linn servi la, ou gagn onte. Parfwa, mo abitie dir bann la, mo dir, omwin gard respe de to nom. Gard izzat de to nom. Muhammad intel, seki linn share sa, ou gete, ou gagn onte. Sa ler la, nek enn sel kiksoz ena pou fer, blok. Me defwa, laont finn anleve. Koran, isi nou Hanafi, nou dir li pe koz relasion ant misie madam. Me Allah, get sa langaz ki inn servi la, "Aw lamastumun nisa", oubien si zot inn tous zot madam. Konpran? Se enn langaz ki dimoun ki marye la, inn fini konpran mesaz la, me anmemtan, enn langaz dou, enn langaz parfe. Me zordi, nou, nou langaz, sa bann zoure ki nou ena, zoure mama ki nou ena la la. Samem zoure la dir tou. Allah fer xeyr pou nou. Nou Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, an term akhlaq, ti meyer. Allah fer nou vinn parmi bann meyer dan akhlaq. Alor, ayat la, li pe koz konsernan selwi ki inn fer so bezwin, selwi ki inn gagn relasion avek madam, et cetera. Dan bann diferan ka, li dir, "Falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba." Si pa gagn delo, alor fer tayammum avek later prop. Si pena delo, pa kapav servi delo, alor fer tayammum. Me namaz la pa maaf at any cost. Namaz la bizin fer. Pe ale dan dezer, pena delo. Eski namaz inn maaf lor mwa? Non. Fer tayammum. Fer tayammum avek later. E gete, later. Kone, parfwa nou, nou enn tigit amani dan nou kontex, pena boukou lapousier, tousa dan nou pei, alhamdulillah. Nou inpe amani, gagn tigit lapousier, nou dir linn sal, bizin netwaye. Korek, izienn, netwaye. Me rapel bien, later dan limem, li pa sal. Later dan limem, li pa malprop. Okontrer, later, li tahir e li mutahhir. Tahir, later li prop. Mutahhir, li pirifie. Tayammum avek ki nou fer? Avek later. E kifer nou pe fer tayammum? Se tahara, nou pe pirifie noumem. Later, donk, li pa malprop. Later, li prop e li pirifie. Allah dir fer tayammum. Kouma fer tayammum? Fer tayammum, pas lame lor zot figir e lor zot lame. "Famsahu bi wujuhikum wa aydikum, inna Allaha afuwan ghafura." Nou get shan-e nuzul de sa ayat la, e apre nou termine. Right? Alor, an pasan, ankor enn masla nou aprann li kouma fer tayammum. Petet kikenn sa kapav ed li. Lapersonn ki fer tayammum, li bizin ena lintansion dan leker ki li pe fer tayammum avek niyat gagn pirifikasion. Li fer niyat. Kan li fer niyat, kan li fini fer niyat, lerla li tap so lame lor later. Right? Alor, pou ena de kou de frap. Tap so lame lor later. Kan li tap, premie fwa ki li tap so lame lor later, li pas sa lor so vizaz. Pase bien partou lor so vizaz, seki nou lave dan wouzou, nou pas li lor nou vizaz. Deziem kou, tape lor later, e set fwa si, li pas sa lor so lame ziska koud, kouma nou lave dan wouzou, sa otan la, sa li farz, tayammum fini fer. Samem tayammum sa. Right? Sa se tayammum. Alor, sa normalman nou aprann dan bann liv de fiqh. Mintnan, dernie soz, nou aret avek sa. Dan ki sirkonstans sa ayat la finn revele? Sa osi inportan. Li dir nou kan larme mousilman finn arete dan enn laplenn, kot pa ti ena delo, e finn deside pou deplase depi laba lematin. Hazrat Aisha radiyallahu anha finn perdi so lasenn laba. Mousilman e Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn ariv enn plas, Hazrat Aisha inn al perdi so lasenn laba. Alor, bann pe rod sa lasenn de Hazrat Aisha. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn res laba mem pou rod li, pou rod sa lasenn la. Lematin pa ti ena delo pou servi, alor Allah subhanahu wa ta'ala finn fer verse tayammum desann. E enn personn limem dir avek Abu Bakr Siddiq, "O Abu Bakr, se par barakat de ou fami ki mousilman finn gagn sa lavantaz de tayammum la." Setadir enn evennman finn arive, Hazrat Aisha so lasenn inn perdi. Ay, kan so lasenn inn perdi, be, bannla inn aret dan sa plas la pou rod lasenn la. E kan inn arete, vedir finn ena enn retar. Akoz lasenn la, finn ena enn retar. Finn ariv landime matin, bizin fer wouzou. Pena delo pou fer wouzou. Sertin dimoun pou vini pou dir, "Oh, Hazrat Aisha, akoz ou nou pena delo pou fer wouzou." Me defwa, ena bann problem vinn dan nou lavi, li vinn enn blessing in disguise. Finn ariv sa evennman la, e par barakat sa evennman la, lasenn inn perdi, par barakat sa evennman la, Allah inn desann ayat Koran konsernan tayammum, e Allah inn donn bann Mouselman fasilite ziska Kiyamat, ou kapav fer tayammum si pena delo. Tousala finn vinn atraver gharana de Siddiq, Sayyidina Abu Bakr As-Siddiq radiyallahu anhu. E sa gharana la, vedir Siddiqi gharana, zot faver lor ummat Nabi Karim pe kontigne. Finn kontigne, Maulana Abdul Alim depi sa mem gharana, Hazrat Maulana Shah Ahmad Noorani Siddiqi rahmatullah alayh depi sa mem gharana. Kouma nou kapav bliye zot faver? Zordi so mehfil, inshallah, nou fer li avek niyat, sa mem bann gran dimoun la, zot urs, inshallah, Allah fer nou ris avek bann la dan meydan Hashr, wa ma alayna illa al-balagh.